Bonjour bei Miersch TV. D'Natur ass keng Dreckskëscht, dat wësse mer jo alleguer. Mee leider vergiessen vill Leit dat vun Zäit zu Zäit a geheien hiren Dreck einfach laanscht d'Strooss, op Wisen, Felder an a Bëscher oder op soss Plazen, wou de Knascht wierklech net higehéiert. A da ginn et awer och vill Leit, déi dat glécklecherweis net maachen, an esouguer déi, déi deenen aneren hiren Dreck op d'mannst eemol d'Joer bei der Naturbotz oprafe ginn. An och de ville Reen, souzesoen vun Ufank bis zum Schluss, konnt déi vill Naturfrënn net bei hirer Aktioun bremsen. Jo, mä haut de Moien hu mer eis Miersch op der Méchlesplaz begéingt. Do sinn d'Leit all ageschriwwe ginn, si hunn hir Zieler kritt, wou se musse botze goen, si kruten hir Tuten an hiert Geschier. An jo, mir hunn eng Foto gemaach an du ass et lass gaang. Am stréimende Reen, am allerbeschte Samschdeswieder sinn d'Leit op hir Statioune gaang fir ze botzen. War extrem vill do. Ech hunn gëschter um Radio héieren, dass enger grousser Gemeng am Süden 100 Leit ugemellt waren. Dat haten se nach ni, esou vill Leit. Hei zu Miersch waren der 160 ugemellt. Et sinn der nach komm, déi waren net ugemellt. Et sinn der warscheinlech och e puer net komm. Also insgesamt wäerte mer tëschent 150 an 160 Leit gewiescht sinn, déi haut hei zu Miersch an an eise Sektiounen iwwerall gebotzt hunn. Rain falling down Rain in my heart. War dëst Joer e bëssen naass, mee D'Duerfsieschter an d'Al Lanze vu Miersdorf, Pëtten an Essen, déi ginn all Joers mat an déi maachen dann och déi 3 Dierfer. Mir haten awer dëst Joer, obwuel et esou naass war, awer 20 Leit, mat de Kanner natierlech, déi matgaange sinn. Mir deelen eis dann op an da geet dat relativ ganz gutt a mir fannen och ëmmer ganz vill Leider natierlech. Ma mir sinn zesumme mat de Pompjeeë gaangen a mat de Jugendpompjeeën zesummen, wéi all Joer scho säit. Säit ville Joren. An mir haten eis opgedeelt an zwou Ekippen. An eis Ekipp war haaptsächlech Hunnebuer an Eenelter Kapell hu mir gemaach. Mir sinn zu Méisdref bei der Kierch fortgaang an dann Richtung Biereng, dann fir op de Fléihaff erop an dann bis op d'Scheierche erop. An da si mer erëm erof fir op Méiseref erof gaang. Et sinn immens vill Zigarettestëmmer och, déi opgeraf ginn, doduerch da leien. D'Leit wäerte warscheinlech denken, dass e klengen Zigarettestomp jo guer net schlëmm ass an der Natur, woubäi dee jo net nëmmen als Offall gëllt, mee och natierlech nach ganz vill Gëftstoffer an sech huet, sou dass en Zigarettestomp effektiv eng ganz grouss Ëmweltverschmotzung duerstellt. Also haaptsächlech Béierbéchsen, natierlech sinn déi gedronk wann ee se fënnt, jo, mee et fält op, dass ganz vill Béierbéchsen, et ass am Fong net vill, wéi soll ech soen, Softdrinksfläschen oder sou, mee Et sinn haaptsächlech déi Stroossen, wou vill Autoe fueren. Do läit och vill Weeër, wou am Fong net vill Trafic ass. Do fënnt een dann och am Prinzip manner, jo. Oh mei, wat hu mer fonnt? Mir hu ganz vill Béierbéchsen, Béierfläschen, ganz, ganz vill Zigaretten, Plastik. Mir hate souguer Botzeemere fonnt an eng ganz, an eng ganz, eng ganz Planz. Jo, also do wuess ginn do ganz vill Béchsen vun enger vu verschiddene Brauereien, och vill natierlech Zigarettestëmp, jo Zigaretteschachtelen, awer och heiansdo Glasfläschen. Oh, d'Leit geheien zwar alles ewech, also mengt ee wierklech si hätten doheem keng keen Drecksback. Jo, et ass wichteg, datt déi Jonk matginn, well ech menge si sinn d'Zukunft an als Pompjee si mir och zoustänneg fir d'Ëmwelt an d'Natur. An voilà, si sinn d'Zukunft an wa si vun Ufank un hëllefen ze botzen, dann iwwerleeën se vläicht zweemol, ier se eppes an d'Natur geheien. Dach. Dat ass wichteg an et gesäit een, déi sinn am Fong och motivéiert fir matzegoen. Also et ass schonn flott ze gesinn, datt déi och, datt dat hinnen och Spaass mécht fir dat ze maachen, jo jo. Jo natierlech kann een net fréi genuch ufänken an nee déi sinn och ëmmer begeeschtert an jo se sollen dat gesinn an Ech mengen, da maachen si et och net, well, wéi gesot, et ass ganz schlëmm, wat een dorëmmer fënnt, fannen ech. Jo, natierlech ass et da kuerzfristeg an der Gemeng méi schéin, wann eng Kéier de ganzen Dreck opgeraf ass. Et ware ganz vill Familljen derbäi, mat an ouni Kanner. An ech mengen, och dat ass wichteg, dat ass eng symbolesch Saach, dat ass richteg. An et weist och de Kanner, dass een halt keen Dreck soll an d'Natur geheien, well iergendeen aneren en da muss oprafen. A wann een da selwer eng Kéier derbäi war fir opzeraffen, Da gesäit een, wéi vill Knascht eruechter läit an dass en dann vläicht dat selwer net mécht. Zweemol am Joer invitéieren d'Jeunes Mamans vu Miersch op hiren Second Hand op Biereng an d'Hal Irbischt. A grad elo an Zäiten, wou alles méi deier ginn ass, ass dat fir vill Leit eng gutt Geleenheet fir virun allem Kleeder, mee och Accessoiren a Spillsaachen, déi nach ganz gutt an der Rei sinn, zu engem méi wéi akzeptabele Präis ze kafen. An dofir war de Succès déi 3 Deeg uganks Mäerz rëm enorm. 3 Deeg, also vun Donneschdes bis Samschdes, ass de Second Hand fir jiddereen op. Mee zanter engem Joer hunn d'Jeunes Mamans sech eppes Spezielles afale gelooss fir zukünfteg Mammen. Mëttwochs mëttes schonn ass de Maart just fir schwanger Fraen op. D'Iddi ass am Fong entstan, dass mer et op aner Second-Hand-Mäert eng Kéier esou gesinn hat, wou ech perséinlech och eng Kéier war, wou se och den Dag virdrun oder eben mëttes schonn opgemaach hate fir d'schwanger Fraen, fir dass déi konnten a Rou d'Kleeder kucken, ouni datt se quasi wéi elo de Mëtteg um zwou Auer an deem Gedrängels mussen sech doduerch drécken. An esou kënnen se a Rou Kleeder sichen, Babysartikele kucken an. Voilà, hunn méi méi Zäit fir sech fir kënnen ze kucken an méi Plaz vor allen Déngen. Dat kënnt ganz gutt un, also d'Leit sinn wierklech ganz begeeschtert dovunner an hunn eis och scho puermol gesot, datt se dat wierklech gutt fannen, datt se kënnen a Rou d'Saache kucken an méi Zäit hunn och. Dir gesitt et selwer, eng Hal voller Kleeder, Spillsaachen an Accessoiren a vill Dammen, déi d'Clienten beroden. Dat bedeit ganz vill fräiwëlleg Aarbecht am Virfeld. Hei an der Hal Iewescht si mer zwou Woche laang. Do kréie mer dënschdes nei Kleeder heihinner, da plënnere mer, setze mer alles hei op an da gëtt zwou Woche laang wierklech hei geschafft, intensivst. An mir haten eis bësselchen déi letzte Kéier am Oktober de Spaass gemaach, enk e bëssen ausgerechent. Mir hunn eng 60 Damme gehat, déi hei geschafft hunn, eng 18 Hären, déi eis gehollef hunn. An an dëser Hal hei selwer hu mer 1200 Stonnen Benevol zwou Woche lang geschafft gehat. Eng stolz Zomm, mengen ech. D'Jeune Maman vu Miersch leeë ganz vill Wäert op d'Qualitéit vun de Kleeder a soss Saachen, déi se verkafen. Bei de Spillsaachen a Kannersëtzer gëtt och op d'Sécherheet opgepasst, fir datt d'Clienten och zefridde sinn. An déi Clienten kommen dofir och ëmmer zeréck. An esou huet och jiddereen seng perséinlech Grënn, fir Secondhand ze kafen. Also bei mir perséinlech ass et well ech méi old school vläicht ugedo sinn, mee ech hu léiwer esou breet Boxen ënnen an dat fënns de am normale Marché net. An dann méi ausgefale Kleeder fannen ech dann ëmmer hei. Also do sinn ech zwar klassesch ugedoen, mee esou flott T-Shirten wou ee soss giff mol eng Fortune dofir ausginn an wou ech am Geschäft och net fannen. An een zweete Grond deen ëmmer méi derbäi komm ass, mee et war net den Ursprongsgrond, ass bon finanziell ass natierlech gutt a wann een e bëssen ëm d'Ëmwelt wëll kucken, Hei fënnt ee sou vill Kleeder, déi warscheinlech nëmmen zweemol gedroe goufen. Gesäit ee mol net, datt et net nei ass, firwat dann net hei akafen? D'Auswahl ass grouss. Bon, mir wunnen hei, dat heescht, mir kommen zu Fouss, dat ass och nach gutt, mee d'Auswahl ass wierklech grouss, jo. Fir d'Fraen op jidde Fall. Männer fanne mer manner. A fir d'Kanner hänkt vun de Joren of. Verschidden Jore si mer scho mat enger ganzer Tut heem gaang. Dës Kéier hu se e puer T-Shirte kritt. Hate mer elo net esou vill, mee mir sinn och e bësse spéit u vläicht. Och wann d'Präisser, besonnesch vu Markekleeder, och um Second Hand ganz liicht an d'Lut gaange sinn, bleiwen se awer ganz sozial. An um Enn ginn déi Suen dann och nach a sozial Projeten investéiert. Déi lescht Scheckiwwerreechung war uganks des Joers. Fir d'AMU, Action pour un monde uni, déi si mer am Kongo amgang ze schaffen, eng Maternité. Dann hate mer fir. Den OTM Haiti, déi sinn en Entwécklungshëllef an am Haiti amgaang ze maachen. Dann hate mer fir d'Fondation de la Porte Ouverte fir d'Maison Sichem gespent gehat. Déi betreie jonk Meedercher, déi ganz jonk Kanner erwaarden an da vun doheem rausgehäit ginn oder wou keng Plaz méi doheem ass, fir déi dann e bëssen opzehuele während 3 Jar. Dann hu mer fir d'Stärekanner asbl gespent. Dat Meedchen, dat geet neigebuere Kanner fotograféieren, wann d'Elteren dat wëllen, déi gestuerwe sënn virun der Gebuert oder bäi der Gebuert. An dann hu mer nach fir Kanner a Familljenhëllef gespent, déi déi schaffen a Rumänien an hu mer deene ginn. Dann d'Vollekskichen an der Stad, dat sënn do, déi hunn eng Kichen, wou manner bemëttelt Leit kënnen eesse goen an och wou Leit, déi op en zweeten Chance kënne kréien, fir do ze schaffen. Och e ganz interessante Projet. Dann hu mer awer nach 500 Euro un d'Oeuvre paroissiale hei zu Miersch gespent an fir eis Jugend, 5 mol Biereng, déi éis ëmmer d'Kaffisstuff maachen, deenen hu mer och nach 500 Euro ginn. An en plus hu mer awer virdrun nach 1.000 Euro Decke kaaft gehat, fir 1.000 Euro fir, wéi et esou kal ginn ass, fir d'Stëmm vun der Strooss. Eng gutt Saach also, den Second Hand zu Biereng, Net just fir d'Clienten, a wann dir dee vum Mäerz verpasst hutt, am Oktober ass et erëm souwäit. An um Enn vun eiser Emissioun vun haut hu mer dann nach zwee Rendez-vousen fir iech. Deen nächste Weekend, also den fënneften a sechste Mee, dréint sech zu Miersch alles ronderëm d'Juegd an d'Juegdbléiser, dat ënnert dem Motto Musek an Natur. Freides ass an der Kierch e flotte Concert vun den Haupeschbléiser mat Uergel a Pipe Band, do gëtt et e Virverkaf. Samsdes den sechste Mee ass dann den internationale Concours vun den Haupeschbléiser am Park. Hei gesi mer Biller vun deem Concours virun 4 Joer. Mir hoffe just, dass d'Wieder dëst Joer bëssen besser matspillt, wëll et wierklech en flott Event ass an zemools wëll dëst Joer och nach den Dag vun der Juegd derbäi kënnt mat Animatioun an Infostänn fir d'ganz Famill. Also net verpassen, den nächste Freideg a Samschdeg Musek an Natur zu Miersch an der Kierch, respektiv Samschdes dann am Park. De Weekend duerno gëtt et dann ganz sportlech, wëll der op engem Owend all Sportaarten, déi der zu Miersch an de Veräiner maache kënnt, an nach vill anerer op der Nuit du Sport gewise kritt an och probéiere kënnt. D'lescht Joer huet Miersch eng éischte Kéier bei dëser Nuecht vum Sport, déi am ganze Land organiséiert gëtt, matgemaach an dat mat engem phänomenalen Erfolleg, deen hoffentlech dëst Joer confirméiert oder souguer nach iwwertraff gëtt. Mir gesinn eis hoffentlech op. Béiden Evenementer déi nächst zwee Weekender an Miersch TV weist iech dann och an den nächsten Emissiounen Biller dovunner. Den 15 Mee an eiser nächster Sendung komme mer awer mol op déi grouss Holzstee vum leschte Weekend zréck a mir begréissen deen zwou Milliounsten Visiteur an der Schwämm um Krounebierg. Fir haut soen ech iech villmols Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.